Bila puasa tahun lalu gohlom takada, atau hana sempat takada, dan nyoe ka itamong puasa lom, Abi, kiban solusi? Solusi puasa thon nyang ka u likot nyang gohlom habéh takada, puasa nyan mantong teutap wajéb. Meunyoe ka meulingkeue thon, abéh Ramadhan nyoe, ha, ka keu takada lom puasa awai. Meunyoe ka meulingkeue thon nyan payah bayeue fidyah, payah boh denda. Ha, denda karena teulat takada. Meunyoe teukeudi puasa Ramadhan nyoe taniet keu puasa awai jeuet, han jeuet. Ha, bentuk lé nyoe meunoe. Ha, alah berarti nyoe. Puasa nyoe kuniet ju ka jalan puasa teungoh uroe puasa awai. Ha, nyan hai ilham. Ha, jadi puasa nyoe, nyoe tanyoe teutap wajéb. Puasa awai nyang tinggai nyang gohlom takada, abéh uroe raya takada lom. Meunyoe treb-treb that meulingkeue thon, meulingkeue-meulingkeue hana takada-kada, atau muda-muda teupeujih gohlom takada, nyoe ka tuha teuh, nyan ka payah hitong beugöt. Makanya, meunyoe teukeudi le fidyah nyang gohlom tabayeue, nyoe meurumpok ngon gurèe nyang geupeujeulaih, meunyoe ka meuninggai ureueng, sidroe-droe ureueng ka meuninggai, gobnyan kôb le tinggai puasa hana geukada, hana geuboh fidyah. Lôn saran, walaupun nyan hak droeneuh, keupada ahli waréh, bèk ilèe neuweuek pusaka, meunyoe gohlom neubayeue utang janazah, baik utang ngon manusia ataupun utang ngon Allah. Nyan barô beureukat pusaka warisan keu geutanyoe, nyang tacok bak yah nyang ka meuninggai ataupun ma, meunyoe ka lheueh tabayeue utang yah, meunyoe ka lheueh tabayeue utang ma. Bèk tajak meurumpok bak hareuta ma, hareuta yah, hana rôh tanyoe ureueng mita. Ka hana geupeuhabéh uroe jih 'oh maté manyak geutanyoe, tapeuhabéh lé geutanyoe untuk tabayeue utang gobnyan, ngat glah gobnyan ngon Allah Taala. Nyang jeulaih, ngon itamong puasa barô, han gadôh wajéb puasa, takada puasa nyang ata awai. Selanjutnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban solusi ya Biya, ka rôh meucok péng bank. Nyan ka tapeugöt rumoh. Nyan ka tajak haji lom. Ka taseutôt haji, peue kujak peue bèk, hai ka na seutôt jak aju. Man kiban man péng nyan, hai péng nyan nyang ka tacok mutang jak bayeue. Man geupeugah riba. Hai beutôi keu riba. Man pakriban cara, keu ukeue bèk tacok lé. Nyang ka tacok tapeuglah. Ureueng udép ngon ata salah han bahagia pih. Adak ban beurangkaban. He. Beutakui nyang salah-salah bèk tapeuhaleue-peuhaleue. Man jeuet taseutôt haji ngon péng nyan. Hai ka lheueh taseutôt, ata hana ka lheueh taseutôt. Man geupeugah lé ureueng han sah haji. Nyan sah ngon han sah, Bu, kon bak geutanyoe. Nyan jih ureueng seumayang ija cueng, Bu. Seumayang sah, pahala geutanyoe, keupo ija. Na ureueng peugah, hai keu geutanyoe pahala sabab tanyoe seumayang. Mai tanyoe, na geutanyoe taneuk seumayang, hana ija, tacue ija gob. Ha, adak tacue ija untuk seumayang, nyan pancuri cit, pancuri peue, pancuri ija seumayang. Ha, bèk ban ka tacue-cue taneuk seumayang ka jeuet, han jeuet cit. Ha, tajak cue ie mon gob, tak tueng seumayang. Huköm cok ie gob hana teulakèe idin hareuem. Hareuem teutap hareuem. Seumbahyang sah, adak ngon ija cue. Sabab nyang ipeureulèe lé seumayang beututôp aurat. Hana meurusan cue ngon hana, nyan cue laén ngon huköm. Ha, meunan cit bak masalah jak haji, hana habéh tapeubuet rukon. Berarti sah. Masalah geuteurimong ngon han, nyan urusan Allah. Ha, ka meunan keuh? Kiban huköm apabila tajaweueb saleuem ajnabi? Assalamualaikum ukhti. Nah, di awak nyoe peugah, ha? Ha, na aneuk muda di saleuem keu aneuk dara gob. Ha, ngat bèk meuhi desya that, kheun basa Arab. Assalamualaikum ukhti. Ha, iseuôt lé aneuk dara, "Alaikumsalam akhi." Ha, tantang ilée sampéng Ka'bah teungoh idong-dong. Ha, seuôt saleuem ureueng ajnabi nyang kon peurumoh, nyang kon mahram, di saleuem keu ureueng ajnabi nyan han jeuet. Dah geuseuôt. Ha, ureueng agam ka rôh geubri saleuem, tanyoe ureueng inong han jeuet seuôt. Tayeueng jih, maka peugah jaweueb saleuem wajéb. Bèk meukaleueng ngon hareuem. Jai tanyoe ya agam, teuka di saleuem, muphom nyang peurumoh gob. Bèk meukat tajungkai keueng ju desya gob-gob. Bèk tapeutaju-peutaju lah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban huköm jih watèe lam buleuen puasa taboh wangi-wangian, berhias-hias diri watèe tajak wék-wék seupôt, ha, jak peulalée puasa? Agura, puasa nyoe ka mawoe. Daloe lah buleuen puasa. Ha, ka payah jak peulalée. Paki ya biya, gadôh pahala teuh, gadôh. Ha, pakai minyeuk kréng, pakai nyoe, pakai jih, bak meuhias-hias. Karena identik puasa adatnya biasa-biasa saja. Ha, bertentangan dengan tarafuh, berhias-hias, bersenang-senang, makruh huköm jih. Ha, tapakai minyeuk wangi nyang seupôt, nyang muda-muda ataupun nyang dara-dara. Lheueh seumayang asa, boh lip, boh beudak, boh ceulak, cok jilbab, pakai honda beudôh jak wék-wék, dang-dang maghrib, jak peuhabéh pahala wék udeuek. Ha, bèk tinggai meubacut. Ha, beudôh jak bak uteuen jih, jak lam uteuen jih, payah na idong buet nyang peulalée droe teuh. Boh pan iduek pahala puasa. Ha, meunyoe teukeudi tapeubuet nyang bertentangan dengan nilai kaedah puasa, gadôh pahala teuh. Ha, meunyoe dalam pandangan ulama tasawuf, bateue puasa. Meunyoe ulama fiqah, gobnyan hana berbicara, gobnyan batiniah, tapi berbicara zahiriah. Man meuseu teukeudi taboh budak ubat, meunyoe nyoe ubat lagèe isaran lé dokto, jeuet. Meunyoe kon, bèk. Ha, man jak boh minyeuk kréng. Gohlom na san dokto spesialis minyak wangi gohlom. Gohlom na jurusan nyan. Oh, na kadang ipeugah lé dokto, na dokto spesialis, na ureueng ka, gobnyan até treb-treb treuk 3-3 jeuem sigoe ka teutahu-tahu geuh, hana geuthèe droe geuh. Nyang meunyoe geujak binéh krueng nyang hana soe droe geutrön lam krueng, barô ho puléh gobnyan beuna taprét minyeuk wangi bak idong. Oh, nyan ka peureulèe, nyan hajat, hana peue-peue lé. Nyan beuleu minyeuk cirengèt, minyeuk peue keu minyeuk wangi beuna meudua boh cirengèt rumoh. Sabab that jawai geuh. Nyan ka peureulèe keu ubat, laén lom ceurita. Nyoe meunyoe kon hajat, hanjeuet. Meunan cit wangi-wangian nyang laén. Hana cit wangi-wangian nyang ka imat bak bajèe. Hai ta cuntoh peuwangi watèe tageumusok. Hana tujuan geutanyoe ngon wangi singoh. Tapi tapeugöt, tatarah bajèe, na tapakèk peuwangi. Tinggai treuk bèk. Nyan hana hai. Ha, nyan ka laén. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban huköm watèe lam buleuen puasa? Oh, nyang ka lheueh. Kiban selanjutnya mengenai hai meunikah, Abiya. Nyoe bah nikah, Abiya. Bila istri lebih dari satu. Dan dua. Nyoe. Ataupun lhèe. Bereh. Rencana tapeupeuet, Abiya. Hai jeuet, karena memang nyan peurintah. Hai kan peurintah jeuet lam Quran. Nyang jeuet keu peutanyaan, peue jeuet tapeusapat saboh rumoh, Abiya. Tapi laén-laén kama, mohon jawaban. Asai na jaminan hai muklo, peusapat. Tapi nyang göt teungku bèk saboh tingkat walaupun laén kama. Nyan hana adat. Artinya nyan ibarat tapeugah hana nyaman. Meunyoe teukeudi ka taneuk peulaku lagèe nyan, peugöt di rumoh peuet tingkat. Meunyoe han ék na tanoh laén, peugöt ju peuet tingkat lagèe awak Arab. Nyan awak Arab na rumoh peuet boh tingkat. Nyan peuet boh tingkat, nyan peuet boh peurumoh. Peurumoh sa miyueb, peurumoh keudua tingkat dua, peurumoh keulhèe tingkat lhèe, peurumoh keupeuet tingkat peuet. Nah, hayeue awak Arab nyang peurumoh le, meunyoe ureueng agam le peurumoh, nyan awak Arab han beungèh. Ureueng agam meutamah droen, ureueng inong meutamah beuhe. Nyan até geuteubiet ureueng inong nyang le-le peurumoh, nyang lakoe geuh nyan le peurumoh, nyan sabe-sabe inong nyang awak Arab peugah, "Ha, you tengok suami gue, mana suami lu?" Ha, ka kalon lakoe lôn peuet boh peurumoh hi. Nyan identik ngon ureueng kaya. Meunyoe ureueng tanyoe geumeukawen peuet boh peurumoh, man peuet meukliet. Ha? Gobnyan meukeulutuh. Ha. Jeuet teungku, bèk saboh rumoh, walaupun beda kama. Ha. Meunyoe saboh kama, nyan hareuem total. Na ureueng dua boh peurumoh, geupeuéh sapat. Mandua na lam kama nyan. Lhèe geugeuéh. Lakoe éh bak teungoh, peurumoh u uneuen. Nyan hana warah ilée. Nah, ka payah miyueb banda dipareksa jiwa kiban. Nah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong teuntang fidyah puasa thon nyang ka lheueh. Apabila ka lheueh takada puasa thon nyang ka lheueh, lheueh nyan nabi akon, ka lheueh tabayeue fidyah puasa, cuman meulingkeue thon hana meukada lantaran paih watée taneuk kada bak thon nyoe ka sakét parah seulama sithon. Apakah lheueh takada puasa dan tabayeue fidyah bak thon nyoe teutap mantong beurdosa tanyoe deungon Allah? Insya Allah hana lé, kareuna ka tatobat. Nah, taubat nyang geukheun taubat membayar kekurangan dalam beribadah kepada Allah. Meminta keampunan di atas kesalahan yang kita lakukan. Nyan nyang geukheun taubat. Insya Allah neupeumeu'ah meunyoe beutôi talakukan. Leubeh-leubeh kon tapeukheun-peukheun. Allah Taala Maha Pengampun. Nyang terakhir, Abiya lôn neuk tanyong huköm cambuk bagi ureuëng meuzina nyang ilakukan lé peutugaih peunegak agama bak tanyoe, nyan peue beutôi lagée nyang geuyue dalam kitab? Nyang geuyue lam kitab, cok cambuk beuet lagée nyoe. Kon meunoe. Meunyoe meunan, nyoe kon ku, nyoe ureuëng meu'en cacing. Ureuëng paroh keubeue. Tapi nyang seupôt beuet jaroe nyoe meunoe beumanyang, beuteuhah jitiek. Geuseupôt hanjeuet peutheun lagée itreun meunan seupôt, hana peutheun. Man nyang geupeugét inoe di Aceh, cambuk di Aceh peuki, nyan takdir. Bahkan ladôm hana trok seureutôk. Dah hana bantu-bantu unggul. Nan mantong denda nyoe kon. Bék ôk sakét ban ka rubah, ka hai dokto. Kajak boh betadine. Meunyoe pura-pura pingsan, ka tunda seupôt. Saidina Umar baroe jih, watée geucambuk aneuëk geuh tudoh lé ureuëng kareuna, kiban rhah seucara pandangan dan keuadaan nyang ada, Saidina Umar geupeucaya nyang bahwa aneuëk geuh nyan ka geumeuzina. Geucok cambuk nyan geuseupôt keudroe geuh. Bak 90 goe aneuëk Saidina Umar, soe nan Abu Syamah, reubah. Reubah teucrôb sahabat laén geuplueng dum geujak wa Saidina Umar. Awak wa geuseupôt. Ka peuleueh lôn ka kuseupôt kah. Hai Umar, neusayang keu aneuëk, neumé kusayang keu jih, tamong lôn lam nuraka. Nyoe kuseupôt nyoe nak bék rhot lam nuraka, ka minah keuh. Hai, hai. Geuseupôt lé Saidina Umar, teungoh reubah, ka meudarah, ka anco asoe, ka deuh tuleueng mantong geuseupôt. Nyan barô glah taubat. Gohlom trok 100 goe, Abu Syamah geupeugah dalam kisah, ka meuninggai. Teungoh gobnyan beudarah-darah, geulakée ié hana geubi. Abu Syamah geulakée ié grah that. Sabab ureuëng luka nyan grah, hana geubi, hanjeuet. Hanjeuet na gaséh sayang, gobnyan teuh geupeujak huköm Allah. Na ka jeuet Saidina Umar nyoe teugah that nyan. Bak 99 goe geuseupôt, Abu Syamah ka iteubiet nyawöng, ka trok malaikat mawöt ka geujak cok nyawöng. Tinggai sigoe treuk manyét geuseupôt. Geupeugah lé ureuëng, "Wahai Umar, wahai Khalifah, aneuëk droen ka meuninggai, bék lé neupoh. Daripada geupoh lé Mungkar Nangkir, gét kupoh keudroe." Daripada geupoh droe keudeh, kupoh inoe jih. Geuseupôt lom. Itulah syariat yang sudah ditentukan oleh Allah, tanyoe hana hak protes. Teukeudi tanyoe hamba tajak protes huköm Allah, nyan agama tanyoe beurmasalah, iman geutanyoe juga beurmasalah. Seumoga geutanyoe bék rôh ureuëng protes agama Allah, bék rôh ureuëng protes syariat Allah. Tameudoa bak Allah, nyoe dayah nyang na neupeuudeb lé, bék gadôh ureuëng dum ka na bilék nyang pat balée-balée dum. Tanyoe nyang muda-muda beutatem éh lam dayah nyang gohlom tameukeuluwarga ngat na soe jaga adoe geutanyoe. Leubeh-leubeh Nyoe na aneuk yatim dum nyang ka oto gampông. Jak cok awaknyan mé u dayah, na ibeuet keudeh. Man makanan aneuk yatim nyan bagi tameuripée-ripée ngon. Ha, tameujok-jok breueh bacut-bacut sapo na majlis taklim, lé ureueng inong mé breueh, lé ureueng agam nyang jak majlis taklim mé péng beudé na mudah. Beuet mingguan nyan, tamé péng 5-5 ribée sapo, 2 ribée sapo. Keunan ngon peungon makanan keu aneuk miet nyang memang geutitip lé Allah. Tapeubuet aneuk droe teutôk hana tapeutimang aneuk yatim, nyan berdosa tanyoe deungon Allah, meumasalah tanyoe ngon Rasulullah. Sabab seulamat aneuk droe teutôk hana seulamat awaknyan, singoh awaknyan akan berbuat salah, nyang diajak adalah aneuk geutanyoe nyang memang ka lheueh tapeuseulamat bak masalah watée dudoe rhot lom dalam masalah. Ha, di ateueh peurhatian ureueng droeneuh. Ha, nyang ka neucok, ha, keunang-keunangan ata aneuk miet nyoe di dayah lôn, aneuk miet Rohul Mudi, baik bajée ataupun kon, nyan péng bajée nyan lagée geupeugah bunoe, berarti geupuwoe lé ureueng nyoe geujok keudeh keu awak keudroe.